Televidente bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out pa nos un gran honor di tin hunto cu nos un biaha mas e Fundacion Movimiento Ta Bida. Nos invitadonan pa awe ta señora Haydee Bermudez y señor Rudy Leisner, ambos palancanan den Movimiento Ta Bida. Nos bai un time out cortico asina que nos bin bek, nos ta conversando cu tanto Rudy y Haydee. Televidente danki pa keda hunto cu nos. Nos ta hunto cu tanto Rudy Leisner y Haydee Bermudez. Nos ta bai tin un video specialmente di locual e actividadnan cu fundacion ta haciendo Rudy. Na e momento cu nos televidentenan ta mirando, kico asina bos tin den ta para? Pues nos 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 tin un programa cu yama basa riba cu yama programa cu na World Health Organization cu ta bisa cu bo mester haci ehercicio di forsa, bo mester haci ehercicio aerobico, pues di balansa. Dus tur eseinan nos nos tin den nos programa. Nos ta basá riba un programa ku ku nos a a traha i nos a drech'el kada biaha. I ta kuantu aña boso ta bezig? Nos ta bezig awoki ta di seis aña. Seis aña ku boso ta bezig? Seis aña ku nos ta bezig ku e programa i kada biaha nos a kambi'é, nos a mehorá. Ahuste konstantemente. Si, pasobra ku pasobra nos nos tambe ta weta kiko e personanan ta gusta, ki aktividatnan ta gusta i nos ta kambi'é tambe pa keda den e liña di e lokual nos reglasnan ta. Segun bo Haidee, kua ta kua ta e parti ku nan ta gusta mas? Wel, tin diferente kos. E parti di forsa, interval training i nan ta gusta e bailamentu masha hopi mes. Sí? Sí. Wel, bailamentu ta mira na na Paradera ya. Na e nos grandinan na Paradera, masha gusta mes aparentemente pa di. Esei ta un kos ku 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 si bo ke pa hende grandi nan move, bo tin ku, sí, onder andere. Pone nan baila. Sí, nan gusta masha hopi mes. Awor, kua ta e lugarnan ku bo sta ku boso tin? Nos tin na Centro di Bario Noord, nos tin dos programa einan structura, se ta di nuebe ora pa dies ora y mainta, djaluna y djaranson. Djaluna nos tin yoga special, easy yoga special pa e grandinan y djaranson nos tin baile terapia tambe cu nan ta baile. Y nos tin nos tin e 60 plus e grupo socialnan, tur e centronan, varios centro. Nos ta na Cas Marie tambe y nos tin e Saba tambe. Bo ta na Cas Marie y Saba tambe? Si, corecto. Cuanto bes pa siman? Un bes pa siman. Un bes na cada un? Na cada un, correcto. Un biaha na Casa Maria, un biaha na Sa. Bon, esaki seria bien cerca aña aki. Right? Pues aña pasado nos a cuminsa, pero aña aki nos ta mas structura. Mas structura, bien structura. Si. Y papiando di grupo social, nos ta na Centro di Bario Ayo, nos ta Centro di Bario Playa Pabou y nos ta na Fun Hoppers San Nicolas. San Nicolas, mi ta kere tin dos mas otro lugar mi no ta acorda for mi cabeza awor aki, pero nos ta den diferente centro di bario ku e gruponan e gruponan nucleo e gruponan nucleo ta consisti di ongeveer diesocho gruponan social di sesenta plus. Fantastico, fantastico. Boso tin suficiente personal pa traha ku e hendenan aki? Bo sa, nos tin e programa structura ku nos tin mainta trempan, dus esun na SVGA di mainta trempan sinku ora i mei pa seis ora i mei. Esei nos tin personal ku ta prepara i tur dia tin un diferente programa. Anto nos tin tambe esun otro ku mi a menshoná bo Cedric Barrenot, tambe nos tin. Pero mi ta kere den futuro serkano, por ta otro aña, nos por buska mas personal pasobra nos ta kresiendo i nos tin mas hende i mas nesesidat tambe. Mi koe begin promé seis aña pasá. Awor, kon hopi nos a krese? Wow, nos a crece bastante, pasobra bo mes awor nos ta conversa dje boom di hende grandi nan con e ta aumenta. Dus awor aki tin ora nan ta yama mi pa mi ta center di bario, mi ta cu Fun Hub di San Nicolas, dus ora Rudy tin cu cay aden of tin cu busca un suplente. Si. Awor ta centro di bario Noord, dus nos ta e ta birando cu e ta bira mas grandi. Si. Televidente laga nos bay un time out cortico, asina que nos bin bek, nos ta conversando mas cu Rudy Leisner y Haidee Bermudez. Presidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos ta huntu ku señores, señor Rudy Leisner i señora Haidee Bermudez. Esaki ta algu, mi ta kere ku nos televidentenan, e ta, e ta bon konkluí. Dos, un par di aña, kuantu aña bo sera kaba, Rudy? Esaki ta di, Noche di bai, noche di bai. Di tres aña. Di tres aña. Ku nos tin nos fiesta, nos fundraising event. Esaki ta boso main, main, Main fundraising event. Sí. I nos a hasi un programa di bañamentu, pardon, aktividat físiko. Esei ta pone mei ku hende ta bai bek memoria, nan ta kòrda e tempu ku nan tabata un poko mas yòn. E Poko mas prijs, aktivo e tambe. e prijs ta bon tambe, tene? Sí, 50 florin pa 50 florin. persona, mi ta kere ta na alkanse di tur hende, 50 florin. teniendo kuenta ku e situashon. Dus, Sigur, sigur. ya. I na unda tuma lugá? Na Renaissance Na Convention Renaissance Renaissance? Convention. Aha, korekto. Esaki ta ku e ta nos fundraising ku nos e fondonan ku nos haya ta bin bek den e komunidat. Nos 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 ta non profit organization, nos no ta ei pa gana plaka. Nos ta ei pa yuda e komunidat pa bin ku aktividatnan físiko muy espesial pa e adulto mayor. Boso mester, bos tin mester di aparato pa bo yuda boso diferente kurso, diferente kosnan ku bos ta hasiendo? Nos tin bastante aparatonan, Sí? material. Sufisiente material? Sufisiente material pa traha. Lugar? Lugar tambe, pasobra si nos haya mas peticion, nos ta traha cu e centro di bariosnan y nos ta traha cu e gruponan social cu ya caba nan tin lugar unda nan ta tuma, Reuni. Si, nan ta, nan tin nan actividad caba, dus. Bo sa dikon mi ta hasi bo preguntanan ei? E boom ta biniendo di 60 plus esnan aki na Aruba. E ta bai bira hopi hopi y boso como un organisacion cu ya tin, bo sta settled, bo sta, bo sta. P'esei nos Rekonosí a kaba nos a p'esei. organisá un un kurso di kapasitashon di pa Korekto, kapasitá si. nos a kapasitá 36 Kuantu hende bos tin awor? Kila mi ya mi ta bini kapasitashon. Kapasitá? Kuantu hende no bos tin den den ku ta bai ku ta akudiendo na boso programanan? Ya, e ta varia, no? Ta varia. Total. Bo por bisa ku 250 Sí, pa den 300 karera hende sí. ku ta partisipá Ku den ta programa di nos permanentemente, no? sí. Bo ta Pero koña bo ta komprendé ku no yega 70%, no? No, no. P'esei nos mester bai e ora nos ta bai kresié mas. Nos mester bai kapasitá mas hende. Esei tambe ta, esei tambe ta un parti ku nos ta, ku nos ta ta hou blij mee ku pa otro aña kaba nos ta pensando ku bin ku otro kurso, un kapasitashon pa mas hende. By the way, by the way, e ultimo ta hopi bon. Nos haya. Komentario ku nos haya, No, tremendo. e tabata un bon komentario, Bon nivel, un bon nivel. nivel bastante halto. I mi ta kere nos mes ku ya tin hopi eksperensia kaba pa traha ku hende grandi. Nos mes a siña hopi di e kurso. Ki bos tin mañan? Mañan tin algu? Mañan nos tin e grupo nukleo ku ta konsistí di 22 gruponan ku ta traha ku ta traha ku 60 plus. Nos tin e Dia Internashonal di Hende Grandi, diabièrnè 2 di òktober. Nos tin Arte Palabra, unda nos tin 14 hende grandi ta bai hasi poesia. Na unda tuma lugar? Na Casa Cultura? E ta tuma na Chinese Club, na New San Chinese Nicolas? Club. Na San Nicolas, na San Nicolas no, na playa, bani Superfood. Ah, pa bou, ya. Aha. Si, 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 mi I, sta wak. i, i despues nos ta bai tin ku yama Edwin Kok, ta bai kompañá na kitara, nos ta bai lunch, i despues nos tin un grupo to, típiko Magdalena di Ayo ta bai tei, i nos ta terminá ku un baile, esei ta semper nos ta terminá, nos ta terminá ku e, e grupo Supermania, Walter de Cuba, Wiwi Peña nan, nan ta bin toca e un ora bailable. Dus con yamel no si un programa completo, pero e ta bay ta di cinco actividadnan. Cuanto pa entrada? Esun di mai djabièrnè ta 15 florin, solamente p'e lunch. Y bo ta, nan ta haya dos tambe, dos refreshment cu nan por bebe. Hopi bon, hopi bon. Bo sta bon bezig. Si, pasobra nos ta bay den programa. E unico miedo, bo sa pa bin bek riba capacitacion, e miedo cu mi tin ta, e boom pasa boso voorbij. Pasobra ku e e zestig plus ta bira hopi na Aruba. Awor ki nos tin un treshen, treshen no ta no ta representa nada di si nos pensa riba e porsentahe ku nos nos a papia awor ei. Dus e ta e ta minim. Dus bo por bai haya un fluho na un solo tiro ku por bai bolter e ful e sistema aki. No ta p'esei nos ta bisa awor ei no, p'esei bolbiendo bek riba awor ei ku nos ta bisa ku Awor aki nos tin bastante trabou, ku tin ora bo mester mi no tin man pa cover tu camina, to Rudy ta yuda nos. P'esei Rudy sa cabay bira blanco. Si, pero p'esei mi tin ora nos ta schakel en diferente otro hende ku capacita ku nos, ku no ta bezig, enton nos ta purba, ya, laga hinka nan tambe den e programa. Nos semper a purba yena ku yama e buraco unda nos mester ku hende ku ta capacita. Esei si, esei si ta nos meta. Pa usa hendenan ku nos a kapasitá pa usa nan bèk den nos programa. Tremendo, tremendo, tremendo. Pabien p'esei. Pasobra ku bo ta kòrda seis aña pasado. Seis aña pasado. Kinan mes bo tabata? Kinan mes bo tabata prome biaha kinan mi ta kòrda bo di kuminsá ku algu kinan. Bo ta kabi kita for di baha ku penshon. Baha ku penshon. E tempu keda ketu ta kuminsá e ku kinan. Bo mester ke mes sinta ketu kabei ta bira mas blanku lihé. Bo ta kontentu e seis aña? Bo sa mi ta hopi kontentu. Bo sa ta duna mi un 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 ègt mi ta. Satisfecho. Mi ta hopi satisfecho pasobra mi ta wete cosnan ta bay bon y cu yami cu y nos ta haya apoyo. Ma nos hay apoyo di Sede Aruba, nos hay apoyo di otro organisacionnan. Tur, nos hay hopi apoyo. E apoyo ta yuda nos pa sigui bai dilanti. Pasobra sin apoyo mi ta kere ku nos no a stop. Pasobra awor ki nos tin, nos ta full equipped ku exercise medicine, nos baha test hende ku ya mele, check nan kondishon físiko i ku e ta yuda nos. Pasobra nos tambe ta, nos ke datosnan pa nos por traha mihor. Pa futuro. Señores, pabien. Echt, di corazon, pabien. Televidente, dia dies, dia shete di november, The Battle of the Bands ta un lugar aki nan di Renaissance Ballroom. Entrada 50 florin so. Henter anochi bo ta baila los curpa y tene bo curpa den condicion. Fundacion Movimiento ta Bida, increible locual nan ta haciendo. Futuro e ta hopi promisor. Kisas nan lo mester bay pensa riba uitbreiding di hendenan capacita pa yuda nan pasobra cu Pa nan no ke, pa nan no ser sorprendí fo'i base ora ke e boom ta biniendo ku ta bai bini den nan direkshon. Nan ta un un di e organisashon di e pokonan ku ta traha strukturá ku 60 plus esaki na Aruba. Nos mester di mas i nos mester di maneranan krese tres biaha mas grandi nan mester bira. Pa dado momento nos por akapará e fluho di hendenan ku ta bai bini spesialmente pa e bracket aki. Pabien abo tambe, pasobra bo tambe ta haciendo tremendo trabou aide. Abo ruman, pabien. Abo cuminsa cu un monster akinan cu pone bo cabey nan bira blanco. Pero, ey, pabien di curason. Echt, echt. E koki ta hopi great pa comunidad. Sigur. Thank you.